salvación completa. Qué triste es, ¿verdad? Que muchas veces estamos en el Señor, venimos a la iglesia, pero falsamente estamos llevando como una careta. Aquí todo está bien porque estamos entre hermanos, pero cuando salimos allá y vamos a la casa o al trabajo, nuestras vidas son completamente diferentes. Pero eso no era lo que iba a decirles. Miren, el Salmo 63 dice, Dios mío, eso no era. Dice, Salmo 62:11, dice, una vez habló Dios, 2 veces he oído esto, que de Dios es el poder, y tuya, oh Señor, es la misericordia. Amén. Todos sabemos que de Dios es el poder. Pero en Batallas estamos experimentando, yo sé que todos aquí presentes de una forma o de la otra, estamos experimentando cómo el poder de Dios en nuestras vidas está como que teniendo como el fuego, ¿verdad? Se está avivando, papi, cuidado que te quema. Se está avivando en nuestras vidas. Y yo les voy a contar algo de un Dios que es todopoderoso, todo soberano, que para Él no hay nada difícil. Ustedes saben que esta persona que ustedes ven aquí, desde que llegamos aquí, Ana llegó enferma, ¿verdad? Ustedes lo saben. Han visto a Ana la mayor parte del tiempo metida en hospitales y o si no en su casa, en una cama. Y fueron unos años bien difíciles. Pero yo quiero que ustedes hagan memoria de algo. Cuando el Señor llegó a mi vida, y la gran mayoría de los que están aquí lo saben, de la manera que llegó fue porque yo estaba atada a las drogas. ¿Ok? Y los que no lo saben, pues la última droga con la que yo experimenté fue con la heroína. O sea, mi vida estaba totalmente atada. Ok. El Señor llega a mi vida en un abrir y cerrar de ojos en ese mismo día, rompe las cadenas. Caleb. Perdón. De madre, Mira, quiero que te quedes ahí sentado. En un abrir y cerrar de ojos, esas cadenas fueron rotas y yo fui libre de todas las drogas habidas y por haber. ¿Ok? Perfecto. Llego al Señor, voy a la iglesia, comienzo a vivir una vida totalmente diferente, todo glorioso. Pero yo no sabía que en mi vida todavía faltaban muchas cadenas que romperse que tenían que ver específicamente con ese animalito llamado droga. Ok. Por muchas razones, estando yo enferma, pues obviamente los médicos me recetaban muchos medicamentos que eran drogas para yo poder soportar dolores, depresiones, ansiedades, cosas que todos en un momento dado también las experimentamos. Perfecto. Dios es un Dios jocoso. Dios habla en todos los idiomas. Él los creó. Él creó los idiomas. El marzo 16 de 2017, o sea, esto es acabadito de salir del horno, como uno dice. Yo estoy en mi casa, era por la noche, estamos Antonio y yo en la cama hablando de las cosas que han sucedido en el día. De momento yo me quedo callada y dentro de mi cabeza yo oigo que dice, no, dog. ¿Qué se dice? Dog, Angélica. Dog, se dice dog. Mamá. No, dog. Eso. No, ok. Antonio, con permiso, ¿cómo se dice la palabra? ¿No qué? No bound. No van, sin límites, sin ataduras. Sin atadura. No, ok, yo esas dos palabras en mi cabeza y yo miro a Antonio como fue buscando a ver quién caramba habló en mi cuarto. Digo, Antonio, acabo de escuchar dentro de mi cabeza estas dos palabras, pero que en el mismo momento que las escucho, ahí mismo yo entiendo lo que eso quiere decir. Yo sé inglés, yo lo puedo leer, yo lo puedo escuchar, no lo sé así bien o wow, pero que en ese momento yo estoy consciente que esa palabra yo no sabía lo que quería decir, pero lo entendí. Yo decía, ok, no atadura. Me quedo callada. Me quedo callada y Antonio sigue hablando conmigo. Él se calla de momento y escucho que dicen en mi cabeza otra vez, indeed. Inmediatamente también entiendo que quiere decir indeed. Y yo, ok. ¿Quién en
esta frase. De cierto te digo. ¿Quién dice eso? ¿Quién? Jesús. ¿Verdad? Muchas veces, cada vez que decía algo, decía, de cierto te digo tal o cual cosa. O sea, cuando el Señor dice, de cierto te digo, es que punto y se acabó, eso es así, no hay quien lo cambie, no hay quien mueva nada. Inmediatamente lo entendí, le digo a Antonio, no entiendo qué es lo que está pasando, a qué atadura se referirá el Señor. Yo rápido entendí que era de parte de Dios. Miren, hermano, yo siempre le he dicho que usted se mantenga en comunión todo el día hablando con el Señor. Es bueno sacar horas así, intimar con Él, estar a solas y tener esos momentos bien chéveres. Pero durante el día no se me desconecte. Siga. Cada vez que usted está así haciendo algo, hágale preguntas y cosas que están dentro de su corazón. ¿A quién mejor que a Él? Y yo me pasaba todo el tiempo haciéndole preguntas al Señor, Señor, ¿por qué mi vida es así? ¿Por qué yo tengo que seguir viviendo como que tan cabizbaja, siempre con situaciones, a pesar de que yo sabía que tenía un Dios todopoderoso? Pasa el tiempo, eso fue en marzo, como le dije, en ese momento yo estaba bien enferma. Yo estaba en mi casa, en mi cama, yo no me podía prácticamente levantar, me tenían que ayudar para llevarme al baño. O sea, era grito todo el tiempo de los dolores tan terribles. Sigue pasando el tiempo, llega abril 30. Prácticamente ya va a pasar un mes. Me da un dolor bien fuerte, me llevan a la clínica, estoy vomitando, estoy bien mal. Me llevan a la clínica, me hacen estudios y no me encuentran nada. Y el doctor de emergencia dice, mamita, yo no te puedo dejar aquí porque no hay un diagnóstico y en emergencia la persona que está tiene que tener un diagnóstico para poderla aguantar. Y yo vomitando delante del médico, yo decía, pues está bien, yo me voy para mi casa, conmigo no hay problema. Yo me voy para mi casa, me tiro en aquella cama, sigo vomitando allí en la cama con cosas así para ayudarme a vomitar, ¿verdad? Este hombre, ese santo varón de Dios, está conmigo, no me suelta ni un segundo. Llega toda la madrugada, yo ahí titiritando, vomitando, con fiebre. Yo sentía que la vida se me estaba yendo. Yo decía, esto como que ya llegó, ya estoy ahí a la raya, pero yo no tenía ni fuerzas para clamar, ni fuerzas para decir, Señor, por favor, ayúdame, dame un poquito más. Yo siempre me paso pidiéndole al Señor un poquito más, ¿verdad? Pero en ese momento yo no podía. Él se fue de rodillas a los pies de la cama y empezó a clamar y a clamar. Mire, hermano, ¿saben lo que me estaba sucediendo a mí? En ese momento se estaba haciendo realidad la palabra que él me había dicho. No más ataduras, Ana Glisel Riquelme Seda. Se acabó. Y esto ahora sí que sí, es de cierto te digo que se acabó ya. Que ya rompí todas tus cadenas, que ya rompí todo lo que te estaba atando, que de ahora en adelante te vas a levantar con fuerza, sin dolores, sin tener que estar pendiente de que te tienes que tomar esto porque el corazón se te quiere salir, te tienes que tomar lo otro porque tienes un dolor en tu alma, una pena, un sufrimiento que no sabes cómo se te quita, a menos que te tomes la dichosa pastillita para sentir un alivio, ¿verdad? Estaba llegando el momento. Pasaron 3 días. Al tercer día resucité. 3 días sin comer. 3 días sin poder tomar ni agua. 3 días donde yo sé que él me miraba, donde vivíamos anteriormente, y estaba mi cama aquí está la puerta del cuarto de guerra de él. Él se sentaba y él me veía de frente. Y yo veía cómo él me miraba, yo veía el dolor en su rostro. Yo veía, a pesar de que él tenía plena confianza en el Señor, pero eso no deja de que en la humanidad se sabía que estaba viendo que como que las cosas no estaban muy bien, que digamos. Hasta que llegó el momento que yo me pude levantar de aquella cama. Rebajé 6 libras en 3 días. 6 libras. Y las hermanas me decían, wow, si no fuera porque la medicina esa de tu rebajar me fuera a costar tanto porque es a fuerza de dolor, ¿verdad? Pues lo quisiera para mí, pero no se lo aconsejo a nadie, anyway. La cuestión es, hermanos, ¿qué quiero decirles en esta noche? Sea la situación que tú estés pasando, a ti, jovencito, a ustedes, les digo,
No importa la situación que estén pasando. Para Dios, lo hemos escuchado 20,000 veces, no hay nada imposible, absolutamente nada. Lo que tú piensas en estos momentos que es horrible, que es difícil, que, pero ¿por qué, Dios mío, tú permites esto en mi vida? Simplemente eso es lo que te va a llevar a tener un testimonio. Eso es lo que va a hacer que tú des un paso hacia adelante y te puedas parar un día, no digo yo aquí, donde quiera que estés, dentro de tu misma casa, en la escuela, en el trabajo, si tienes un trabajo part-time, ya mismo lo van a tener porque ya están en la edad de a volar pajaritos, ¿verdad? Pues donde quiera que estén, comiencen a dar esos testimonios con su propia vida, de que no tenemos por qué vivir una vida igual que la que lleva el mundo. Ahí estábamos nosotros, de ahí venimos nosotros, todos nosotros. Estamos en este mundo, pero no pertenecemos a este mundo, estamos de pasadita. Nuestro lugar es un lugar mejor. Y aquí simplemente estamos practicando y poder ser pues de testimonio a otros que están sufriendo. Hermanos, solamente tenemos que acordarnos de lo que nosotros sufrimos cuando no teníamos al Señor, para poder tener compasión de los demás que están sufriendo todavía. ¿Ok? Y quiero decirles, no se cansen nunca. De todas esas peticiones que tienen, no se cansen nunca. Sigan insistiendo, sigan tocando a la puerta, porque va a llegar el día en que el Señor va a abrir. Amén. A veces pensamos que Él tarda. No, Él tarda. Mientras Él abre la puerta, Él está haciendo cosas grandes dentro de nosotros. Él está quitando, añadiendo, y algo maravilloso va a terminar de todo esto. Así que, Señor me los bendiga. Y recuerden, el Señor no tan solo habla español. Si tiene que hablar inglés, habla inglés. Y si tiene que hablar francés también, la cuestión es que le va a dar la interpretación y usted lo va a poder entender. Porque no va a ser en vano. Que el Señor me los bendiga mucho.